Ошо көндәрҙә беҙҙең өсөн ҡәҙерләрҙән ҡәҙерле, изгеләрҙән изге, һөйөклө, яратҡан тормош юлдашым, атайыбыҙ Сәйфуллин Радмир Рәфҡәт улының күркәм юбилейы, уға 45 йәш тула. Ратмир Рәфҡәт улы 1974 йылдың 17 августында Күгәрсен районы Түбәнге Бикхужа ауылында 5-нсе бала булып донъяға килә. 1991 йылда уҡыуын уңышлы тамамлап, Мораҡ 90-нсы һанлы һөнәрселек лицейына уҡырға инеп, водитель һөнәрен алып сыға. 1995 йылда армия сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, тыуған ауылында колхозда эш башлай. Ҡәҙерлем менән 2001 йылда сәстәребеҙҙе сәскә бәйләп ғаилә ҡорҙоҡ. 2001 йылда мөхәббәтебеҙ емеше, күҙ нурыбыҙ, көтөп алынған улыбыҙ донъяға килде. Хәҙерге көндә Радмир Рәфҡәт улы өс балалы атай. Ике улы Вилдан һәм Фидан, көтөп алынған ҡыҙы Розалина өсөн. Әлеге көндә ҡәҙерлебеҙ Себер тарафтарында эшләп йөрөй. Ул беҙҙең уңған, тырыш, ҡулдары алтын, һәр эштең рәтен белә. Һөйөклөм, тормош юлдашым Радмирым, күпме генә матур һүҙҙәр эҙләһәң дә, ҡағыҙ битенә яҙып бөтөрөп булмай. Һин ышаныслы, тоғро тормош иптәшем, балаларыбыҙ өсөн янып торған бала йәнле атай. Мин һинең менән бик тә ғорурланам, сөнки янымда һәр ваҡыт һөйләшер, серләшер, ҡайғы шатлыҡларымды уртаҡлашыр ғүмерлек берҙән-бер юлдашым һин бар. Һиңә булған хистәрем, һөйөүем, ялҡыным көндәргә йәм, төндәргә яҡтылыҡ өҫтәй. Рәхмәт һәр саҡ терәк, таянысым, ышанысым булыуың өсөн, түҙемлегең, сабырлығың өсөн. Барлыҡ ауырлыҡтар артта ҡалды тип, киләсәктә бик бәхетле минуттар, көндәр булыуына ышанам мин. Һинең ғүмер байрамың, юбилейың менән ихлас ҡотлайбыҙ. Иҫәнлек, һаулыҡ, йән тыныслығы һәм дә ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Көндәрең шатлыҡта ғына уҙһын. Киләсәктә лә киң күңелле, асыҡ йөҙлө, оло йөрәкле булып ҡал. Мин сикһеҙ рәхмәтлемен яҙмышымда һинең кеүек саф күңелле, ихлас кешене берҙән-беремде осратҡаным өсөн. Киләсәктә лә тормошобоҙ бөгөнгөнән дә бәхетлерәк булһын. Балаларыбыҙҙың уңыштарына һөйөнөп, тигеҙ һәм оҙон ғүмер үтергә насип булһын. Ҡәҙерлебеҙ, беҙ һине яратабыҙ, күркәм юбилейың менән. Изге теләктәрен йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар тормош иптәшегеҙ Зәлиә, улдарығыҙ Вилдан, Фидан һәм ҡыҙығыҙ Розалина. Бүләк булып барсын җырым синең туган көнеңә. Ак теләкләр кушып бирәм, ак гөлләр бәйләменә. Син миңа һәрвакыт кирәк, син янда чакта рәхәт. Бу дөньяга туган өчен, булганың өчен рәхмәт. Тормыш